Diyos, maray na aga po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laog kan Santa Misa. Mantinirun tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Po nantana po ang novena para kay St. Jude Tadeos. Matindog po kita para sa opening hymn. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you into one another. Then, being at peace with you in each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle St. Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle St. Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O Blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you
and love for Jesus Christ, our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Hear our prayer as help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who joined with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaom mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan at amanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumuotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kang Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, Webes sa ikatulong simana kan Adviento. Idulot po niya to sa Santa Misa mga minasunod na mga intensyon, pasasalamat in honor of Saint Jude kan Acosta family, in honor of Saint Joseph, ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, pasasalamat ni Gigi Lorayes and family, asin kang Nolasco family. Special intention for good spiritual physical health and safety of family
ni Rosie B. Azopardo Cantara and family. Special na intention kahagadan kang Garcia family. For the eternal repose of the following souls, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Azopardo Cantara and family, kalag ni Sosimo Asin, All Souls, kang Acosta family, para sa kalag ni Ninita, dulot ni kan Aragon, Moico family. Poor Souls in Purgatory, dulot ni Azopardo Cantara and family, para sa kalag ni Sosimo Asin para sa gabos na kalag, dulot ni Gigi Lorayes and family. Kalag ni Jose, dulot ni Nelfali and family. Sa kalag ni Domingo Asin Aparisyon, dulot kan Martinez, Bejerano Asin Rivera families. Sa kalag ni na Salvador Jr., Rosario Richard Asin Laura, dulot kang Amados family. Sa kalag ni Alberto Asin Amparo, dulot kang Belhiera family. Kalag ni Expectacion, dulot ni Lily Raitana and family. Asin sa kalag ni Kalinika, dulot ni Rafaela Palies. Sa kalag ni Manny Arlinda. Banwaan nin Diyos, matindog tabi ang gabos, asinawiton po niya to ang awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Aldaw pong Webes, petsa 19, ibinudulat niya ito ining Santa Misa, espesyal para sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulok po kita sa rong komunidad sa iyang tabang, pamibi, asin intersesyon para sa satuya pong mga pangangaipo. Siring mani pamibi niya to ang kapahingaloan kan kalag, kan satuyang mga namumutan sa buhay, na nainot na po sa to sa ikaduwang buhay. Espesyal kong ginigirumdom ang kapahingaloan kan kalag, kan sa kuyang ina. Si Eden, asin ang kalag ni Mike. Ngunyan midbidunta, ang satuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Maheraka,
pamibi kita. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo nan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Ininahagad mi sa ngaran ni Jesu-Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na nabubuhay asin nagahade kay iba mo, asin kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Mag-awit ka o bawas, ika na daing nangaki. Mag-awit ka asin, magkuraho sa kaugmahan. Ika na daing nakamati kan kulog nin pangaki. Huli tamas dakol pa ang mga aki kan babaeng pinabayaan kesa mga aki kan may agom. Sabi nin kagurangnan. Pahiwasa ang laog kan sa imong harong-harong. Asin biklada ang kortina kan sa imong harong. Day ka magsibog. Hunata ang mga gakod kaiyan. Asin pakusuga ang mga taldok. Huli ta magdadakol ka sa tuo asin sa wala mo. Dangan sa sadirihon kan sa imong banhi ang mga banwaan. Mag-ierok sinda sa mga ginaba na syudad. Dai ka matakot, tadai ka ikapapasupog. Pakusugaan sa imong buot, tadai ka mapapahamak. Ang karatan mo kan ikaaki pa sa imo nang lilingawan. Ang kasupgan kan sa imong pagkabalo, dai nagigirimdumon. Ninhulita ang nag-agom sa imo, iyon sa imong kaglalang. An sa iyangaran, an sa iyangaran, Diyos nin mga hukbo. An sa imong paratubos, iyo ang banal nin Israel, na inaapod na Diyos nin gabos na linala. An kagurangnan, inapod kang bumalik, siring sa agom na binayaan, asin nagmumundo. Babae na pinakasalan kan aki pa, dangan binayaan. Sabi nin sa imong Diyos, sa halipot na panahon, pinabayaan ta ka, alagad sa dakulang pagkaamuot, aakuon ta ka giraray. Kan ako maanggot, tinago kong una sa imo ang sakuyang lalawgon. Alagad huli kan danay kong pagkamot, naherak ako sa imo. Sabi nin kagurangnan na sa imong paratubos. Ikakabaing ini sa mga aldaw kan panahon ni Noe. Kan ako magsumpa na ang mga tubig, dai naliwat magbabaha sa daga. Kaya ako minasumpa na dai na ako maanggot sa imo. Dai na matuyaw sa imo. Minsan magkaharali ang mga bukid, asin mga bulod, magkakruyog-yog, ang sa kong pagkamot magdadanay sa imo, ang sa kong tipan nin katuninongan, dai matatanyog. Sabi nin kagurangnan na naherak sa imo. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. O umawon ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Uumawon ta ka kagurangnan, ta ilinigtas mo ako. Taday mo itinugot na pagmisihan ako kan sa kong mga kaiwat. O umawon ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Mga banal, mag-awit kamo sa kagurangnan. Magpasalamat kamo sa iyang banal na ngaran. Alaganan sa iyang karahayan, magdadanay sagkod paman. O umawon ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Danguga ako kagurangnan, asin kahiraki ako kagurangnan. Tabangi ako, ansa kong pagbondo, rinibayan mo nin kaugmahan. O umawon ta ka kagurangnan, huli ta ilinigtas mo ako. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo.
mapas sa Indo. asin sa imong Paglukyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamunawayan sa imo kagurangnan. Pagtalikod kan mga sinugo, si Jesus nagsabi sa mga tao dapit ti Juan, ano ang pinadumanan nindong hilingon sa lantad, sarong kawayan, na nagpupukan-pukan sa duros? Ano ang pinadumanan nindong hilingon? Sarong tao na magayon ang gubing? Ang mga may gubing na magayon, asin masiram ang kakanon, yaon sa palasyo kan mga hade. Kunsiring, ano ang sa indong pinadumanan na mahiling? Sarong propeta? Totoo, asin urog pa kaysa propeta. Dapit sa iya nasusurat, uya, sinusugo kon sa kong surugoon sa inutan mo, tanganing andamon, andalan, na sa imong lalakawan. Totoong sinasabi ko sa indo, daing namundag sa babae, naurog pa kadakula kay Juan Bautista. Alagad, ang pinakasadit sa mga pinaghahadean ng Diyos, urog na dakula kaysa sa iya. Ang bilog na banwaan, sagkod kan mga parasingil nin buwis, na nakadangog kay Jesus, nag-omaw sa Diyos, hulita inako ninda ang bunyag ni Juan. Alagad ang mga pariseo, asin ang mga abogado, sa daininda pag-ako kan bunyag ni Juan, isinikwal ninda ang plano ni Diyos. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Kasuba ko pag-misa ko panoon ini 4:30 in the morning. Pero 6:45 Mass. Siyempre, so dahil nakaisi kaya so iba na after the 4:30 Mass, igwa pa kitang 6:45. Ang schedule po kang misa tangon yan, so schedule pag Webes. So kaya ang masunod kayo ni 12 o'clock, then may 3 o'clock na holy hour, 4 o'clock, 5 o'clock, and 6 o'clock. Yan. Iba ang ibanghelyo kasubago, ibang ibanghelyo mo niyan. Yan. Kaya pag ikapadi, ikasunag first mass, ikang mass second mass, duwang sermonan, ipipreparar mo. Yan. Nadangog ta naman ngunyan, ang manunungod kay Juan Bautista. Sa entire duration kang Advent season, ang permita pong madadangog, permit, kadakla na beses, ang manunungod kay Juan Bautista, ta siya ining sabihon ta, Advent guide ta, so that we can really prepare ourselves for the coming of our Lord. Siya ang itinao sa tuyang aarugan, kan pag-andam, kan dalanin kagurangnan sa tuyang buhay. Kaya ngunyan, mismo ang sa tong kagurangnan has a high praise. Tiguomaw niya mismo ini si Juan Bautista. Kan sinabi niya po sa mga tao kay itong panahon, mayong namundag sa kinaban na mas dakula kay Juan Bautista. Yet, ang kadugtong po kay ni, sinabi niya, alagad, ang pinakasadit sa kahadean, sa mga pinaghahadean ng Diyos, urog na dakula kaysa sa iya. Magayon ninig pagirubdob sa to na ini pala na itinao sa tuyang dignidad bilang mga Kristiyano, kan kita po binunyagan, sarong bagay ini na nagtatao sa tuyang ini pag-agyat na isabuhay po an sa tuyang bunyag. Of course, God does not force Himself unto us. We must ourselves work at being Christians, but also never forget that it is all the gift of God. Ang pagsabuhay ta, bilang mga Kristiyano, regalo po ini kan mahal na Diyos. Kaya kaipuhan tang hagadon an sa iyang tabang. At ako minsan, kamo ngayang mga Katoliko, may mga katok at liko-liko ang buhay. Takadaklan man ang minsan sa satuya, dasal ng dasal, pero di rin nababago ang asal. Sige sa ng pangaradji, pero dai manin epekto sa satuyang buhay ang satuyang pinapamipit. Gusto ko man kamong imbitaran na
itutuktaman sa tuyang sadit. Digdi sa sinabi kan sa tuyang kagurangnan, ang pinakasadit sa kahadean ni Diyos mas dakula pa kaysa ti Juan Bautista. Ibig sabihin, ang sa tuyang kagurangnan, atentibong marhay, digdi sa mga saradit sa satuyang komunidad. Jesus wants us to have eyes and a heart that will see, that we will see the little ones, the least who are in our lives or who are in our community. Now, magayon na paghurop-hurop, do we look for them? Do we truly see them and then do what we can to help them? Nahiling tanaw ining mga kasaradayan sa satuyang komunidad. Kaya, magayon na pamibita po, ngunyan sa konteksto kan Adviento, asin sa pag-andam niya to sa Pasko, na magkaigwaman lugod kita nin mata. Tanganing mahiling niya to ining mga dukha, ining mga sabihon ta little ones, and the least sa satuyang komunidad, especially this Christmas. Dahil mo sa nahingawahon na ikasana maging maugmango niya na Pasko. Hingawahon mo man na mapaugma ang sa imong kapwa, lalong-lalo na po itong kasaradayan, asin itong mga dukha. May we also have the grace to help and console them in whatever way we can. It may be a simple greeting or listening to them, or it may be helping them in some small way. Pwedeng sa tuya, these efforts and these actions are insignificant, wala man na halaga, pero para sa inda, dakulang bagay ini na matawan man niya to sinda nin atensyon. Siring na sinda tinawan kan sa tuyang kagurangnan nin atensyon. And I think it is in this way that we can also be considered as great, just like John the Baptist in the kingdom of God. Sangaran ka na ba? Kan Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayanin sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, ako ang sa mong dulot, asindarahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininahagad mi, huli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo, asin dapat, matanos sa sinakakaligtas na danay asin binsan sa Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan, tanganing inimagin danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga,
asin magtaunin mga langit non nakatukloan sa gabos na tabo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukpo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo. Ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan di ka ng gadan banal, burabo din gabos, nakabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanabon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakankaini, ta ini an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika, magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girugdo makagurangnan an sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuon. Kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalaugon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos, nakapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas ratugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-daw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, taganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, haray paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa espiritu. tuya pangunya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, taawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo na ang pagdatong sa tong pinagahalat asin pinagaandaman. Siya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag, maoomayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po ang gabos. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita.
Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa mong inako ngunyan, darahon kami sa imong erokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, nagmumuraway. Ininahagad mi, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nakapirang paisi. Magkakaigwa po ning second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Webes, nag-abot po sa 14,222 and 70 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa, nag-abot man po sa 2,298 pesos and 25 centavos. Ang ikadawang collection, nag-abot po sa 5,874 pesos and 45 centavos. Nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo. Para sa maawot po maging Aguinaldo mas sponsor, igwa po nin fundraising activity ang satuyang parokya na ang tema Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Ang proceeds po kay ning aktibidad para po sa ongoing renovation kang simbahan. Para po sa ibang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Asi nagpuuna po ang Misa de Aguinaldo kan Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23, sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, nagpuuna man kan Disyembre 16, sagkod po ini sa Disyembre 24, sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Available man po ang 2025 St. Jude Calendar sa Parish Office. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Hali po sa mga minasunod na mga anonymous, 50,000 pesos, 10,000 pesos, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 700 pesos, duwang tig 500 pesos, asin 200 pesos. Hali po kay Joaima Zanz, 1,000 pesos, asin sa Dain Family, 700 pesos. Diyos mabalos po. Salamat po sa inyong gabos kasi hinahagad ko na suportahan ta po ining paghingawakan sa tuyang parokya na makumpleto po ining dekorasyon tang star o pamaskong parol kay San Judas Tadeo digdi po sa tuyang simbahan before we celebrate Christmas. So, igwang mga ating offer kasuba ko. So, kung interesado po kita na maglaagman dyan kay parol and when you buy a parol, kasabay po kamo sa mga intensyones sa tuyang misa kada pagmisa. So, salamat po. Di ka mo maghadit, abot po ining LCC, ilalaag ining papasiring ini duman. So, takulang man ini kong gabos po itong star na yaon po dyan. So, please support this fundraising efforts kan sa tuya pong parokya. Salamat po and salamat sa mga nag-serve sa tuyang misang ngunyan. Maski pirirot pa kamo. So, salamat sa indo. Sa choir, sa lector, commentator, mass collectors, mass sponsors, asin sa tuyang lay minister, asin sa Kristan. Salamat po. Matindog na po kita gabos. Ini po, diamond palantig papabakal ini. So, dekorasyon po yan. An kaguranglan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. ido ko an payo, asin maghagad in bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos, na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtao sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamidbid kan matano sa sinmarhay, sagkod na lumaog kamo sa indong langit noon na pamana. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon, anama, at aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
saludas Tadeo, kami ka erakima. Thank you and good morning po.